Sè angkara, lancèng sè angkara. Kaagungannèpon Bapa' Adnan Langkhendi Dâjâ. Lancèng sè angkara. Kaagungannèpon Bapa' Adnan Langkhendi Dâjâ. Ampon bâdâ è adhebbhân kantor, nyo'ona kabân pèrèngan gendhing. Para pamilir sadhâjâ, ampon kaolatèn sampè' nomer 7. Ampon kaolatèn sampè' nomer 7. Sampè' sè anyama Terèn-karèn è Tonjong Orèng. Sampè' sè anyama Terèn-karèn è Tonjong Orèng. Gocèng. Juragan Empang. Oke, akan membawakan sebuah judul Juragan Empang. Juragan Empang. Pasang sapè sè ampon bâdâ. Lebur. Sè ajhâjhâ. Lebur. Anak manis. Anak manis kagungan èpon Siti Amelia Tanamira. Kabar. Ya, lebur kebenarin, guys. dhâggi' è kantoran. Ampon ngombor sapasang sapè sè ampon bâdâ è tèmor dhâggi' kantoran. Sapè nomer 21. Sapè Sapè nomer 21, sè ajhudhul Bintang Lapangan, Bintang Lapangan, kaagunganèpon Tarètan Pusaten, Tarètan Pusaten Wijaya Tanah Merah. Ampon arassaaghi kamona'an mongghu sohèbo ajâ Tarètan Sudono, Bapak Bintang Lapangan, Bintang Lapangan sè mongkasè acara sa'at arè mangkèn ka'dinto. Kaagunganèpon Tarètan Pusaten Wijaya Tanah Merah. Sapè nomer 21. Ampon ajhâlân nojjhuni adhebbhân kantoran. Sapè nomer Pusaten Tanah Merah, Wijaya Pusaten Tanah Merah. Pusaten Wijaya Tanah Merah. Wijaya Pusaten Tanah Merah, Bintang Lapangan jhejjhulukèpon, Bintang Lapangan jhejjhulukèpon, ampon nyemma'è dâ' adhebbhân kantoran. Tanah Merah, Wijaya Pusaten Tanah Merah, sè aghâdhuwi sapè sè ajhejjhuluk Bintang Lapangan, Bintang Lapangan sè dhâri Dhisa Tanah Merah. Sè dhâri Dhisa Tanah Merah. Pergeseran. Nyo'ona kamona'an gendhing Pergeseran. Tarètan Wijaya Pusaten. Wijaya Pusaten Tanah Merah. Arè mangkèn. Kaulâ ton sapasang sapè sè bâdâ è adhebbhân kantoran. Sapè nomer 5 sè ampon bâdâ è adhebbhân kantor. Sapè sè acecco', sabbhâr atè, sabbhâr atè. Jupri, Jupri, Dâjâ. Nyo'on èrèng gendhing Sekar Ganggung, Sekar Ganggung. Sekar Ganggung. Ma' sè ka